Kejora pancarkanlah sinar. Assalamualaikum. Halo semuanya, welcome back to our YouTube channel. Senang-senang bareng para Sino. Jadi di video kali ini kita mau bikin 17 Agustus Special Tag. yeay. Oke guys, jadi pada kelamaan langsung aja yuk kita mulai. Ayo. Oke, jadi dari lu bakalan bacain squishy tag yang pertama. Yang pertama itu adalah squishy yang berawal dari huruf A. Kenapa? Karena bulan Agustus itu A. Di depannya ada huruf A. berawal huruf A. Ya. Dan aku punya ini squishy ayam ya. Karena ini depannya huruf A ya guys, jadi ayam. Oke guys, next. Jadi yang kedua ada squishy yang dibuat di bulan Agustus. Kenapa? Karena Indonesia merdeka di bulan Agustus. Jadi aku dulu ya. Untuk squishy yang dibuat di bulan ini aku pilih ini. Ini baru kemarin-kemarin aku bikinnya guys. Ya kayak gini lah ya. Ice cream panda. Dan ini kayak nggak ada isinya. Aku terlalu dikit kasih capronnya. Jadi Kang. Oke guys, untuk squishy yang aku bikin di bulan Agustus adalah ini. Apa nih namanya deh? Ini squishy ecek-ecek. Dan depannya itu ada bunga-bunga sama love-love gitu. Wow, lucu banget. Dan belakangnya itu ada kayak bintang-bintang gitu guys. Kejora pancarkanlah sinar. Oke guys, lanjut kita squish. Tuh guys, Cukup slow dan lembut ya. soft banget. Oke, yang kedua aku punya squishy ini. Squishy bendera merah. Bendera negara kita yaitu bendera merah putih. Ini tuh soft banget, bisa dibilang soft ya, bisa dibilang nggak slow. Oke guys, next yang ketiga. Oke, squishy tag yang ketiga apa deh? Squishy tag yang ketiga itu adalah squishy yang dibuat penuh perjuangan. Kenapa? Ya karena pahlawan kita untuk merebut kemerdekaan Indonesia. Itu Tuh, juga ya. butuh perjuangan ya. Oke, dimulai dari aku dulu ya guys. Ya. Ini aku nggak cuma satu doang guys squishy-nya, tapi banyak banget. Ya. Oke guys, untuk aku ini yang pertama ada squishy mochi. Tuh. Ini squishy-nya slow banget ya guys, walaupun agak ribet bikinnya, tapi itu Membuahkan hasil yang diharapkan. oke guys. Di sini juga ada panda bang. Memang nggak terlalu soft ya. Iya guys. Dan nggak terlalu slow juga karena di sininya bolong guys. Ya ini walaupun ribet tapi hasilnya juga tidak memuaskan ya guys. Oke. Yang ketiga aku juga punya ini squishy volley. Dia tuh agak soft gitu walaupun ribet dan penuh perjuangan banget kalau bikinnya. Tuh soft gitu guys. Oke, yang terakhir ini ada better. Ini juga penuh perjuangan banget guys bikinnya. Tuh pinggir-pinggirnya ini. Dan hasilnya lumayan lah. Tapi untuk saat ini kondisinya tuh bolong-bolong kayak gini, jadi nggak slow guys. Diperbaikin. Sekarang giliran aku. Jadi untuk squishy yang diperjuangkan saat pembuatannya itu aku pilih ini. Ya, sudah gak berbentuk lagi ya. Udah penyok-penyok. Jadi ini adalah squishy milk. Ini harus kuat kuahnya, harus nempel-nempelin plasternya juga. Ini perjuangan banget karena dan ini juga alhamdulillah teksturnya bisa gini, bisa soft. Wow. Untuk yang selanjutnya aku pilih yang ini, semangka. Ini juga butuh perjuangan untuk menyelaukan ini. Nah. Ya gitu dah ya. Oke guys, next tag keempat. Untuk yang keempat, squishy yang ada warna merah dan putih. Kenapa?
Karena warna bendera Indonesia kan merah putih ya, jadi kita pilih. Untuk squishy yang ada warna merah putihnya, aku pilih ini makaron karena ada warna merah sama putihnya. Ini merahnya, dan ini warna putihnya, kayak krimnya gitu kan. Ya gitu deh, soft sih, aku suka. Sama yang ini juga merah putih, Tapi masih banyakan kuningnya ya. Tapi nggak apa-apa guys. Yang penting ada merah putihnya. iya. Jadi ya guys. Untuk itu aku punya ini bendera merah putih. Dan belakangnya cuma putih doang karena aku tuh nggak mood bikin squishy ya. Yang kedua aku punya ini squishy ice cream. Ini juga ada merah putihnya. Ini merahnya, ini putihnya. Jadi Walaupun- merahnya ceritanya kayak selai atau sirup, terus putihnya esnya. Oke guys, next ke tag selanjutnya. Untuk tag kelima ada squishy yang berawal dari huruf I. Kenapa? Karena Indonesia itu berawal dari Huruf ya, I. guys. Jadi untuk yang I ya seperti yang tadi ini panda lagi ya, karena ice cream panda depannya I. Iya. Nih. Ya seperti aku bilang tadi kurang ya ini Iya. bahannya yang di dalam. Tuh. Ini juga apa lingkarannya juga belum rapi. Di sini juga ada sticknya. Oke guys, untuk ice cream aku punya ini ice cream orange yang nggak tahu nih kita squish. Tapi untuk teksturnya itu ya lembut ya. Soft. Oke guys, next ke tag selanjutnya. Untuk squishy tag yang keenam ada squishy kebanggaan. Ya guys, squishy kebanggaan. Nah, squishy kebanggaan itu kayaknya tuh kayak kita tuh suka banget sama squishy itu ya apa ya guys? Dan bangga karena udah bikin ini Iya. dan ya Hasilnya memuaskan sekali iya, gitu guys. mantap. Aku dulu ya guys. Nah yang pertama aku punya ini. Ini tuh aku bangga banget sama ini soalnya tuh teksturnya oh my god itu tuh ini ya guys. Slow banget tau. Tuh slow banget gitu guys. Oh my god. Ini tuh squishy slow banget. Ya pokoknya itulah guys. Next aku punya ini squishy level. Ini tuh aku tuh ngarang sendiri ya guys buat squishy level karena di squishy asli mungkin nggak ada squishy Level. Di sini juga ada buat gitu guys. Next, di sini aku punya French fries. Di sini aku punya squishy ayam. Soft banget kalau dipencet. Wow. Untuk itu aku punya squishy cat atau squishy kucing. Enggak deh guys, ini tuh squishy tikus guys. Nih mukanya tuh rada-rada mirip tikus gak sih? Entahlah guys. Oke. Dan di sini aku punya squishy LOL roti LOL surprise. Ini lucu banget, aku gambar sendiri ya guys ini. Teksturnya sih soft, ya bisa dibilang soft, bisa dibilang rada slow ya. Untuk yang terakhir aku punya squishy donat. Bentuk hati. Ya, love. Oke, ini. Di sini ada slime mint. Oke, selanjutnya Mbak Baras. Aku squishy yang paling aku banggain, yang aku suka banget ini ada baby shark yang bapaknya ya. Ini yang biru. Aku suka banget sama ini karena teksturnya yang lembut dan super soft. Ya. Tuh, aku suka. Selanjutnya ini juga semangka. Terus selanjutnya aku juga punya yang kakafi karena ini soft banget. Aku juga suka. Sama yang ini. So, nah yang terakhir Ada pertanyaannya, apa yang kamu banggakan dari Indonesia?
Untuk aku sih, aku bangga sama semuanya. Bangga apa ya guys? Pokoknya semuanya lah guys. Ya kalau aku suka sama Indonesia itu ada banyak rapa makanannya khas gitu kan, Iya. sama bahasa daerah, tari-tari, wisata-wisata yang Iya. indah banget. Kayak pantai-pantai gitu guys, bukit-bukit gitu. Pokoknya semua yang ada di Indonesia aku bangga banget guys. Nah teman-teman, jadi segini dulu video kali ini. Dan kalau kalian suka sama video ini, jangan lupa untuk di Like dan subscribe. Jangan lupa klik lonceng notifikasinya agar kalian tahu video terbaru dari kita. Dadah, wassalamualaikum, see you next video.